pam astudio Cymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd? Yn syml, byddwch chi'n dod i ddeall mwy am Gymru a'r Gymraeg drwy astudio llenyddiaeth, literature, diwylliant, culture a threftadaeth, heritage Cymru. Bydd gradd yn y Gymraeg yn rhoi'r sgiliau angenrheidiol, essential skills, i chi lwyddo yn y dyfodol. Os byddwch chi'n ymuno gyda ni yng Nghaerdydd, byddwch chi'n dod yn rhan o gymuned, community, lle mae staff yn eich nabod chi a'ch diddordebau. Mae'n rhaglenni gradd ni, ein degree programmes ni, anrhydedd sengl neu gyd-anrhydedd, single or joint honours, yn gwrs arloesol, innovatif, sydd yn edrych ar bwy ydyn ni a beth yw lle Cymru yn y byd. Mae ein staff yn arbenigwyr, experts yn ei meysydd, ac mae modiwlau yn dod o ddiddordebau ymchwil staff. Yn yr ysgol, mae yna arbenigwyr ar lenyddiaeth Gymraeg mewn gwahanol feysydd, fields a chyfnodau, periods. Mae'n darlithwyr mewn ieithyddiaeth, linguistics, socio-ieithyddiaeth, social-linguistics a thafodieitheg, dialectology, yn edrych yn fanwl ar sut, pryd a pham mae gwahanol fathau o bobl yn defnyddio'r iaith Gymraeg. Mae hefyd gyda ni arbenigwyr ar bolisi iaith a chynllunio ieithyddol, language policy and language planning yn yr ysgol. Rydyn ni'n croesawu myfyrwyr iaith gyntaf ac ail iaith i Ysgol y Gymraeg. Yn y flwyddyn gyntaf, byddwch yn astudio rhai modiwlau penodol, specific ar gyfer eich rhaglen radd chi, sef iaith gyntaf neu ail iaith, a byddwch chi hefyd yn astudio rhai modiwlau ar y cyd, together. Rydyn ni'n adeiladu ar y sgiliau academaidd a phroffesiynol yn yr ail flwyddyn, cyn eich helpu chi i ddatblygu i fod yn ymchwilwyr annibynnol, independent a hyderus, confident erbyn diwedd y flwyddyn olaf. Hefyd, mae ein rhaglen tiwtora personol a'n cynllun mentora yn golygu y cewch chi'r cymorth a'r gofal yn ystod eich cyfnod chi yma yng Nghaerdydd mwyn llwyddo yn eich astudiaethau, succeed in your studies. Mwyn datblygu'ch hyder a'ch sgiliau proffesiynol, rydyn ni'n cynnig cyfnod o brofiad gwaith, work experience, i bob myfyriwr drwy un o'r modiwlau craidd, core modules, lle mae cyfle i chi astudio y Gymraeg yn y gweithle, Welsh in the workplace. Mae graddedigion graduates y Gymraeg yn gyflogadwy, employable iawn, ac mae ein graddedigion ni o Ysgol y Gymraeg yn gweithio mewn swyddi o bob math. Wrth gwrs, mae eich amser chi yn y brifysgol yn gyfle gwych i arbrofi, datblygu a mentro yn bersonol. Bydd gennych chi lwythi o gyfleoedd i drio pethau newydd, o ganu, i chwaraeon, i deithiau tramor, i gwrdd â phobl newydd ac yn bennaf oll i joio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r ysgol yn ganolfan ddysgu ac ymchwil o safon uchel, ac rydym ni'n aml wedi cael ein gosod yn uchel yn y tablau prifysgolion. Ond cryfder go iawn Ysgol y Gymraeg, Mhrifysgol Caerdydd, yw eich chymuned. Ei staff ymroddgar, dedicated ac arbenigol a'i myfyrwyr talentog yn dod ynghyd. Dwi'n gobeithio y cawn ni'r cyfle i'ch croesawu chi i'n cymuned ni yn y dyfodol agos.